Паян шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен кунӗ. Ӑна кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уявлаҫҫӗ. Агрегат завочӗн культура керменӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Республикӑра йӗрке хуралӗн шалти тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ пин-пин ветеран шутланать. Вӗсен ячӗпе Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев саламлӑ ҫыру янӑ. Унта вӑл тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшнӑ ӗҫтешӗсене ҫирӗп сывлӑх суннӑ. Мероприятире служба вӑхӑтӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене те аса илчӗҫ. Уяв тӗп хӑнисем, ветерансем. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмеҫҫӗ. Георгий Фадеев 22 ҫул пушар хуралӗнче, кайран 11 ҫул милици шкулӗнче преподавательте тӑрӑшнӑ. Халӗ вара чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветерансен канашӗн пуҫлӑхӗ. Ӑна тата ытти паттӑрсене Михаил Игнатьев тав турӗ тата алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Георгий Григорьев шучӗпе чӑн-чӑн милици ӗҫченӗн чи малтанах яваплӑ пулмалла. Вӑл пулмалла халӑхпа пӗрле. Вӑл пулмалла яланах тӗрӗс ҫулпа утмалла, халӑха пулӑшмалла, халӑхшӑн ӗҫлемелле. Республикӑри шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен организацийӗ ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗлӗшпе те чылай ӗҫлет. Вӗренӳ учрежденийӗсене тухса ҫӳресе уҫӑ уроксем ирттерет. Вӗсен хушшинче хӑйсене хӑйсем мӗнле тытмалли ҫинчен, мӗнле хӑрушлӑх вӗсене ҫул ҫинче тӗл пулма пултарать, мӗнле ҫав хӑрушлӑхпа кӗрешмелли ҫинчен. Уйрӑмах юлашки вӑхӑтра пире питӗ хумхантарать наркомани ӳсни. Ҫавӑн пирки нумай ӗҫлетпӗр, тоже калаҫатпӑр. Но вӑл енчен, паллах, пӗтӗм общество ӗҫлемелле. Ветерансем пурнӑҫ таппине туйса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫри аса илӳсем вӗсен куҫӗнче халь те хӗлхем чӗртеҫҫӗ.